roi de toute la terre. Chantez pour lui votre plus beau chant. Dieu gouverne les autres peuples, il est assis sur son siège sacré. Les chefs des peuples se rassemblent avec le peuple du Dieu d'Abraham. Oui, les chefs de la terre sont à Dieu qui est au-dessus de tout. Jérusalem, la ville du grand roi. Chant, psaume du groupe de Corée. Le Seigneur est grand, il reçoit toutes les louanges dans la ville de notre Dieu. Sa montagne sainte se dresse dans sa beauté, elle est la joie de toute la terre. Vers le nord, c'est la montagne de Sion, la ville du grand roi. Dieu se tient sur les murs qui l'entourent, tout le monde sait qu'il la protège avec puissance. Des rois se sont réunis, ils se sont avancés ensemble contre Sion. Dès qu'ils ont vu le Seigneur, ils ont été stupéfaits, ils ont eu peur et ils ont fui. Là, un tremblement les a pris, comme la douleur saisit une femme qui accouche, comme le vent d'Est brise les grands bateaux. Ce qu'on nous avait dit, nous l'avons vu dans la ville du Seigneur de l'univers, dans la ville de notre Dieu. Dieu la garde debout pour toujours. Ô notre Dieu, nous méditons sur ton amour à l'intérieur de ton temple. Ô Dieu, tu es célèbre jusqu'au bout du monde, et jusqu'au bout du monde on chantera ta louange. Tu agis toujours avec justice. La montagne de Sion est dans la joie, les villes de Juda sont heureuses à cause de tes jugements. Faites le tour de Jérusalem, comptez ses postes de garde. Admirez ses murs, regardez bien les constructions qui la protègent. Alors voici ce que vous pourrez raconter à la génération qui vient. Ce Dieu est notre Dieu, toujours et pour toujours. Il restera sans cesse notre guide. Pourquoi avoir peur? Tout le monde doit mourir. Psaume du groupe de Corée, pris dans le livre du chef de chorale. Écoutez ceci, tous les peuples. Tendez l'oreille, vous tous, habitants de l'univers, gens simples et grands de ce monde, riches et pauvres, tous ensemble. Mon cœur médite des choses intelligentes, ma bouche va dire des paroles de sagesse. J'écoute attentivement les proverbes des sages, je les explique en jouant de la cithare. Pourquoi avoir peur quand tout va mal, quand des gens malhonnêtes m'entourent pour me faire du mal? Ils mettent leur confiance dans leur fortune, ils se vantent de leur grande richesse. Mais personne ne peut racheter à Dieu la vie de quelqu'un d'autre, ni donner assez d'argent pour ne pas mourir. Même s'ils paient très cher pour leur vie, ce n'est jamais assez. Est-ce qu'ils vivront encore longtemps? Est-ce qu'ils ne finiront pas dans la tombe eux aussi? Pourtant on le voit bien, les sages meurent, tout comme les gens stupides et sans intelligence, et ils laissent à d'autres leur fortune. Ils pensent posséder leur champ pour toujours, mais leur tombe. Voilà leur habitation pour toujours, leur maison pour tous les temps. Au milieu de leur richesse, les humains ne comprennent pas qu'ils mourront un jour comme les animaux. Voici le chemin de ceux qui mettent leur confiance en eux-mêmes. Voici ce qui attend les gens qui aiment s'écouter parler. On les conduit comme des moutons dans le monde des morts, et la mort est leur berger. Vers le matin, ceux qui ont le cœur pur dominent sur eux, et leur beauté disparaît. Le monde des morts, voilà le lieu où ils habitent. Mais Dieu rachètera ma vie au pouvoir de la mort. Oui, il me délivrera. Ne t'inquiète pas quand quelqu'un devient riche, quand la richesse de sa famille augmente. À sa mort, il n'emporte rien. Sa fortune ne descend pas avec lui dans la tombe. Pendant sa vie, il se félicitait en disant « Bravo, tu as réussi !» Pourtant, il va retrouver ses ancêtres qui ne verront plus jamais la lumière. Au milieu de leur richesse, les humains ne comprennent pas qu'ils mourront un jour comme les animaux. Dieu paraît pour juger les habitants de la terre. Psaume d'Asaph. Le Dieu très-puissant, le Seigneur, a parlé. Il a appelé tous les habitants de la terre, du soleil levant au soleil couchant. À Jérusalem, ville magnifique, Dieu paraît, entouré de lumière. Qu'il vienne, notre Dieu, qu'il ne garde pas le silence. Devant lui, un feu détruit tout. Autour de lui, c'est une violente tempête. Dieu appelle le ciel et la terre pour juger son peuple. Il dit, « Rassemblez devant moi mes amis fidèles, ceux qui ont fait une alliance avec moi en offrant un sacrifice. » Le ciel annonce que Dieu est juste. Le juge, c'est Dieu. Écoute, mon peuple, j'ai quelque chose à te dire. Israël, je vais parler contre toi.
Ton Dieu, c'est moi. Je ne t'accuse pas pour tes sacrifices, tu m'en offres sans arrêt. Je ne prendrai pas de taureau chez toi, ni de bouc dans tes enclos. Car tous les animaux de la forêt sont à moi, et à moi les milliers de bêtes des montagnes. Je connais tous les oiseaux du ciel, et toutes les bêtes des champs sont à moi. Si j'avais faim, je ne te dirais rien. Oui, la terre est à moi avec tout ce qu'elle contient. Est-ce que je vais manger la viande des taureaux? Est-ce que je vais boire le sang des boucs? Offre-moi plutôt ta reconnaissance à moi, ton Dieu, et tiens les promesses que tu m'as faites à moi, le Très-Haut. Alors, quand tu seras dans le malheur, fais appel à moi, je te sauverai, et tu chanteras ma gloire. Mais à l'homme mauvais, Dieu dit, « Tu récites mes commandements, tu dis que tu as fait une alliance avec moi, mais tu n'acceptes pas mes reproches, et tu rejettes mes paroles. Quand tu vois un voleur, tu te mets avec lui, tu fréquentes ceux qui commettent l'adultère. Tu ne retiens pas tes paroles méchantes, ta bouche fabrique des mensonges. Devant les autres, tu parles contre ton frère, tu dis du mal du fils de ta mère. Voilà ce que tu fais. Est-ce que je peux me taire? Est-ce que vraiment je suis comme toi? Pour moi, tu es coupable, et je mets tout devant tes yeux. Vous qui m'oubliez, comprenez bien ces choses. Sinon je vous déchirerai, et personne ne vous sauvera. Celui qui m'offre sa reconnaissance, celui-là me rend gloire. Celui qui se conduit bien, je lui montrerai que je suis son sauveur. Mon Dieu, pardonne-moi. Psaume de David pris dans le livre du chef de chorale. Le roi David a pris Bathsheba, la femme d'Uri, et le prophète Nathan va le trouver. David dit alors, « Ô Dieu, aie pitié de moi à cause de ton amour. Ta tendresse est immense. Efface mes torts. Lave-moi complètement de mes fautes, et de mon péché purifie-moi. Oui, je reconnais mes torts. Mon péché est toujours devant moi. Contre toi et toi seul j'ai péché. Ce qui est mal à tes yeux, je l'ai fait. Ainsi tu as raison quand tu décides. Tu es sans défaut quand tu juges. Oui, depuis ma naissance, je suis marqué par le péché. Depuis le ventre de ma mère, je suis plongé dans le mal. Mais tu veux la vérité au fond de mon cœur. À ma conscience, tu enseignes la sagesse. Enlève mon péché, et je serai pur. Lave-moi, et je serai parfaitement purifié. Fais-moi entendre les chants et la fête. Alors je danserai de bonheur, moi que tu as brisé. Détourne ton visage de mes péchés. Efface toutes mes fautes. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Mets en moi un esprit nouveau, vraiment attaché à toi. Ne me chasse pas loin de toi, ne m'enlève pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie d'être sauvé, soutiens-moi par un esprit généreux. Ceux qui ne t'obéissent pas, je leur apprendrai à faire ce que tu veux, et les coupables reviendront vers toi. Dieu, mon libérateur, délivre-moi de la mort. Alors je crierai de joie parce que tu m'as sauvé. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche chantera ta louange. Non, tu ne veux pas de sacrifice, même si je t'offre un animal entier, il ne te fera pas plaisir. Mon sacrifice, ô Dieu, c'est moi-même avec mon orgueil brisé. Ô Dieu, tu ne refuses pas de regarder un cœur complètement brisé. Sois bon pour la ville de Sion, fais-lui du bien, reconstruis les murs de Jérusalem. Alors tu accepteras les sacrifices demandés, des animaux complètement brûlés. Alors nous pourrons offrir des taureaux sur ton autel.